Omosike Sairi Chanda nigo anyare koba gosegeta buna obuya mboreo ase okobera eserekari ime. Gagokwana chinsemo chi'ebunge eyio n'abanainchi, ase anyare koba gosanga omosangererekano omonene amo n'abanainchi, nigo anyare koba gakoenekia buna boigo nigo arache kogenderera na siasa chiaye chi'okoenana ebinto ao kobwatekana amo nokogania kw'abanainchi korwa ase ebunge eyio ya Nyaribari Chache, buna gotumia omoriki oito Daniel Ontiri. Gokwana chingaki chi'egeikaro nabamenyi b'ensemo ya Buruma ime ya Birongo Nyaribari Chache County ya Kisii. Chingaki chi'egeikaro igoro y'amagenderero ase ensemo eyio. Janda nigo chingaki echio agenderere gokwanera obuya bw'okobwata ase eserekari ere aroro bono erio koenekerigwa amagenderero. Nimekuwa nikiisukuma serikali ihakikishe tumepata maendeleo. Wakati mimi muliniandika kazi mukanipa kura zenu zote, na nyinyi watu wa hii area ya Buruma ni watu ya maana sana. Nashukuru sana kwa ile kura ambayo mulinipatia, mbiamono sana. Ya pili, nilikuja hapa kwa hii kiwanja siku mbili wakati ya kwenda kupiga kura, na mukasimama na mimi na nikapata kura yote. Ile ilipotea ni moja ama mbili ama tatu. Ase egeikaro ekio kiareta amo abamenyi na ababwatani korwa chisecta ao ao ime ya Nyaribari Chache. Nigo boigo aigerera egetambokero kiaye ki'okogenderera gosanga nabamenyi b'ensemo eyio chindagera. Egati y'ab'emechere ogikeria egati y'abarai abwo bagosekereria omoroberio oyio. Makosa yangu Zair Janda iko wapi kama Nyasaye aliniumba na roho ya kusaidia watu wangu. Iko makosa nikipatiana mchele? Iko makosa nikipatiana eh, maharagwe, ching'ende, mafuta, sukari? Tofauti yangu na wapinzani wangu ni kama mchana na usiku, si ndio? Na wao wanali, wanapiga kelele huko nje wako na pesa wengine wengi kuliko Zairi Janda, lakini ni wachoyo. Na unajua Nyasaye apendi wale watu wenye ni wachoyo. Ase ensemo ende nigo aruta chinsase chintindi gochia ase omowaziri omokoro bwe chisemi omosike Ezekiel Machogu. Ase chinkwana chiaye ateba chikobusura obokenyomba. Echiabwatogete chingaki chi'ebirero ase ensemo y'amareba ime y'ewodi ya Kiogoro. Oboria aegwe chingaki gokora emeremo na aegwe amasikani. Niko na faili yake namna hii. Anasema ati Janda akwende kwao. Ati Janda aende kwao. Kwao ni wapi? Mimi si nime, nimezaliwa hapa. Nimezaliwa hapa Kisii. Nimesoma hapa Kisii. Omongi no neno mo Gusii. Abana bane hapa Gusii. Huyo mzee.